pero qué bonito, compadre. Está grabando Scar TV. Esto se va hasta la televisión. Se va hasta Televisa, TV Azteca, hasta Bandamax también se va. ¿Dónde está la banda de Alfatlagua? ¿Dónde está la banda de Tozongo? No vinieron. La banda de Costco. Todos aquellos que le van a la América. Váyase por donde dijeron, compadre. Aquel vuelo es el Chivas. De un admirador secreto. Para mi amiga Abigail. ¿Dónde está? Mi pobre corazón, estás pegando justo, entiéndelo. Si quieres poco más, mi pobre corazón, me harás mil pedazos, quiérelo. Dale, compadre, no rompan las filas porque ahí viene la otra. Dale, ahí quédense, ahí quédense. Abigail, dice Manuel que bailes chido, pero bien bonis. Ah, eso, compadre. Váyale, compadre, váyale. Todo tranquilo, compadre, todo tranquilo.
aprender. No ves que soy un cobarde, que soy un listo, nunca soy un payaso, pero animalito, ven y sígueme, verás lo que vas a aprender. No ves que soy un cobarde, que soy un listo, nunca soy un payaso, pero eso, más rápido, más rápido, más rápido, más rápido, más rápido, más rápido. Ahí está para los huevones que nomás están viendo, dice. Pónganse a bailar. Eso, compadre, hasta ahí nada más.